Hiche kanao Lalboi Kaikholal alhan ahin, hijeh a hi inkoten ngailut tah a lim aga kilapiu hiche aloinu ahin. Cha hiche hi achanu Chongboi ahin, hijeh a chu. Thaohan Pathen lhangga hem tan o mo. Set leina pui sai chung ahin. Lunghin maimo in kakap ui. Phaimi singtah jongle chun boi kana, kamching khat beh in nei houin. Aizawl khopi chun le Aizawl chen. Akap mui a lhem ding koima um talou. Thaohan Pathen lhangga hem tan o mo. Bu al a khung dai hung houin. Yo, khote ahung si si kha. Gari khat a kahung got le. Ka gari nei pau. Bathroom a bol, funeral a va kol da le, kin. A get bul lai ta ko car pot na lai ta funeral su. Nga la pa da, pele ka va tai to. Pele ka va no, pin ko va. Ham ham o. Pathen thu Genesis bung 35 na, chang 16 a pat chang 20. Bethel a kipat a Benjamin thina le Rachel thina. Bethel a kipat thi chu in Ephrath kho atun ding pon gamla thim tak hi nalai in, Rachel chun nao avei a, agim mama tan. Gim tak a athop jing lai a chun, anao laidomnu chun, lau kin, chapa dang nei kit talou ding, chapa dang nei kit ding la hi, atin. Athi ding pon chun, amin ding in Benoni asah in. Himaleh apa chun vang Benjamin asah e. Rachel chu athi tan, Ephrath kho jotna lampi chun avui tauve. Ephrath chu Bethlehem tina ahi. Athan chunga chun Jacob in song aphu a, hijeh chun tu teng hin Rachel than songphu ahi tai. Ahin Israel chu ache peh a, Heter insang khel a pon in ajap tai. Lalpan athu thiangtho isim u thak in eimalsom peh hen lang. Eiho hin, eiho gam ti dan hile, lungna chim kei in, ipau, ipu, khat a ding chun isopiu, igang ini le hi maithei, igang hi maithei. Chu enkol in, kivui le mo hi. Hijeh tak a mithi kivui hi, ana lok le hilou, nao neina, nao chunga thi ahi. Jacob a dinga anat di dan hi ivak ngai le chun, Leah sanga adoi jo, kum 7 alo be hi nalai. Ji doi tak, ji pani laka, jol la pau in gen di len alung lai pui jo. Rachel nao chungin lamkal in athi ta. Cham sot pi thei lai dik pu avui u, anut se ding tak hi kun. Song apu malam u. Anu bei in Benjamin naosen chu apo pek tauva. Lungthim u chu na mama dingin ginchat. Bible a songdoh kibol masa ahi het u ahi jeh hin. Ye dinte dinmun ngaina hin kum hui tung taka kum 100 val hel tama, i pau i sun u tunia insung miten i bol thei hiu ti hi, mapui a hi tin, hidang tu hol lamin kigen be nan tin, Lalpan a thu thiangtho i sim u thakin ei malsompi hen la. Je Pu Seikhoneh Sitlhou hetjingna lhansong hi imu lai chan u, ama i hetjing nau le ama thilpha bolte i geldoh thak nau le ama mel a imu u i thamuanpi jel theina ding un, kochomte luchang le lalpen i Lalpau Jesu Christa minin ka hong ahi. Pahcha koiman athu hung simin katin, jo tah le pauchapna nei tin u. Kamil jou lou u. ML hi Milun ma? Milun Seikhoneh Sitlhou. Adam kum, kum 105, athi kum 2020, August ni 1. Ka ngailut nau hetjing nan, hiche lhansong hi tong kitoh in, singsung mi chun de, toi ngai chengin, ka tung uve. Ama chu chamna alutpi ahin, amaho chu ajalkhun uva kicholdo ahitauve. Isai bung 57 chang 2. Ani, tarik 10 December 2020. Athenso Reverend K Jama Vaiphei, in charge Leilon Pastor Bial. Hi. Pauchapna nei hitiu. Vana um ka Pau Pathen Lalpa. Thempu hilai chu nangma cha dingin ka Pau Seikhoneh hi lal a kouva, akhovel nunlui le nekholna, kithoi kimut, doi le aite ho nusia in nangma hung pomin ka Lalpau Jesu Christa a ginna hung ngatin. 1974, November 13 ni chun amin akikhum ta. Jeni kipat a chun nung kit talouvin, nangma Lhagao Thiangtho polna nasatah mai Lhagao thilpeh teu le changin, a hinkhote amang tum keiya, kum hui tung takin la damsak a. Lalpa, jia tah mun a hin ka vui liam u. Ama ka hetjing nadiu le athan mun teptena le athilpha bolte hetjing na le ama mel amu dingin a insung miten thansongte hung bol u. U le nao, sak le thang le kochom mite eikou khomin tunia jia song honna program le ama hetjing na kikhop te hung bol dinga hung che khomin song honna te le hung bol jou thei ta ka um jeh un la kiang kipah thu kahin gen u ahi. Lalpa, jia song hi ka mu ahile, lhisohna hem, kana hem hijo lou dingin, thamonna, nangman mi la kou phat tale mihing hinkho akilumlet dan le akisuklang danglam dan ka hetdoh u. Ama hinkho a thilphate ka copy jel nau le la kiang kipah thu ka gen nau hithei dingin, nangman jia thansong le akijih thumal thucheng jouse hi eimalsom peh dingin kahung don u ahi. Hia bana chun lin kiling te, ahilou le migilou te, thil chom chom jia thansong sum le pai tamtah senga kibol hi asuhse thei auma. Lalpa, jia te ho lah a chule nangman eiven peh dingin leng an kahung don u ahi. Hia bana chun kakile kit nung u, in lama hall program kamatna teng u la Lhagao a eipol a, thugen lasak a te Lalpa limtang taka kana lam le lungnguina lam hilouva, kipana lam le goljona lamkai a ka program u mang tum thei dingin nangman kamau eipui sun u tuma, la Lhagao a eichenpi dingin ka Lalpau Jesu Christa min kahung don u ahi. Amen. Ahile, tu hi pak koina di hitalou di mo. He nu tu masa. Lang na aban in he pa o. Aban in he o, he o. Pa, pa. Pa, ka pai te. Kai. Lian, lang lang. Ipau hen la khat khat in ga koi ta va. Adang ho chu chapang nu na ve lo, koi na ve ta. Na ho pasal dom ho chu sa sa lang. Thank you. Bye bye, koi ta, koi ta, bye bye. Papa ha, pupu tu le. Dang le din dam, dum kan dam. Dam. Pupu handshake bol ta. Pupu handshake bol. Pupu handshake bol. Chu papa. Amin koi jam chu. Ikine van kipakna. Ja um ta, receptionist ho hi ve. Nga thepna a um le. Nga thepna a um. Amin thengtho chu kouvin. Amin hoi ja um chu. Ikine van kipakna. Program diu khat in phondoh ing kati. Le Pu Seipane Sinlhou somdoh pehna detail program. Anikho December tarik 10, kum 2020, khanlam pung 11. Thongthensu Reverend K Jama, Vaiphei Leilon Pastor Bial. Hiche program chu pung 11 a mipi atamjo kiche thei jongle, Pastor pa lamkaina a, hichu hi scheme chu igachat u ahitan, inlam pung 12. Tua hi inlam program ipan diu ahin, amun ahile Upa Hemang, in L Munlui Vangkho. Phat homtu Upa Jangneilun Bial Upa. Lasa khomna, niloupi hung tung ding eitai. Kochom Labu number 203. Hiche chu tutua hi Labu langin ana hol un lang. Phat pat taona, Upa PS Janga Vaiphei. Lemna thusei, Pa Hellam insung mipa. Lachoina, asa Golhang Ginlen le nungah Chongboi. Thuseina, inneite, inneite kiti ahi, aminu achung deh pon ahin amahon, phante ti dol dol uva, innei lamte chun, apha nung lhun teng hung lo diu hin tin. Pute phat, Pu Khup Khojang, ama ngei jong, amel akimu in, ama chunga jong kipa thu ga phong in ahi. Haosapa phat, Pu Songkholal, thupi seina le inneite dinga taopehna, Reverend K Jama Vaiphei. Kipa thuseina, Pu Nepu, insung bepu. Lasa khomna, Pangal Jingui Vanlalcha. Christian Labu number 385. Phat chaina le anne taona, Upa Lalmang. Artist ahile Ginlen le Chongboi. Reception, Pa Haogou le Pa David. Program gongtu L Munlui Kochom mite le insung mite. Hichu tunia kimanchah diu program ahin, tuhin lasa khomna, niloupi hung tung ding eitai. Christian Labu number 203 chu mipite dingin sao hite. O Lalpa le ka Pathen, bangkim hithei, na lungsetna, na hepina kajal noiya neikoi jeh un, amasan kipah in na kiang kipah thu kahung thot ahi. O Lalpa, tuni hunte ho hi ka umnau Manipur gam bep le hilouva, India gamsung bep le hilouva, khovel pumpi ti thei khop a boina le natna hi lengten Lalpa khovel vai ahom jing laiyin, tuni hin hun pha le hun hoite, nilai tah ka sopite insunga a program teu ala um talou, ka pau, ka pu, amau einutse jo nunga, suhet jingna, sumdolna kin program te, Lalpa pentui maiya ala gonte ho, Lalpa nangman atah lei chansah un, u le nao, laina te ho, ataikhom te ho, kikou te ho jouse le, Lalpa taikhom thei a hun lei patsah tah jeh un ka kipah, na kiang kipah thu kahung thot ahi. Amasapen a chun than lamin, Pastor pa lamkaina in than honna te ho le, ka mangchai u, kalson lumletna te ho le, kimatchahna program te ho jouse lei chaisah un. Lalpa tuhin, hilai tah hall sunga, Lalpa, thamonna thu te ho ahem, kipah thu te ho ahem, nangma chu hoina la te ho ahem, kasah ding teu le, mihing in kabol thei sun teu, kabolna ding u hall program kagot sung te ho ahin Lalpa nangman ka kimatchahna hun abul apat atop tengin, la hepina khut in eikol a, la thagau in eiumpi a, thugen ding te, lasa ding te ho jouse, hun ong hung lo ding te ho jouse le Lalpa, thukisun phat mantam kachanna te ho le, Lalpa, hun hoi kachanna teu a kipatsa kipah thugenna le, Lalpa, ka ngaina nau, ka pu ka pau ka ngaina nau, tuni khel agenna ding um talou te ho, phat hung kimat ding te ho jouse le, agen te ho le asatu te ho jouse lungthim in nangma hung cheng dingin, nangma thamonna kahung kou hi. Bangkim kadot khel te, ingai kadot khah sun te, asang ahoi jo kha jon man som dingin, Lalpa Jesu min kahung don hi. Council kone hi ka pate ho u changa la chu mi thum channa. Ka pa cha ahin, ama cha pasang khat ahin, kei hi aneo pen pa cha kahin, ka u te ho sese hi um gam tapoi. Kei le ka nao, aneo pen, ka pa te ho la nao, aneo pen cha keini bou um tan. Tunia hi Pu Seikhoneh Leilon a hi ana peng ahi. Ama hi a pi le pu te, chuteng le nu le pa, chate, chule tute toh khang li mangkhom a, 2020 August a chu ama hi eiho kichai. Kum 100 val ina lengkhom uve. Leilon a hi peng chuse, Leilon a kona potdoh kahi. Leilon hi ka pute kho ahi, chule nahon nei ngai louvin. Tunia jong ka u Geldoh ding dinga insung la, insung mite ka chate ho. Hiche amu kom teng le, alhamon na diu, kati le. Apau angailu nau ageldoh ding diuva song atun niu kho a. Toh ding tham ding tamtah um dalhah uva. Chuteng le insung ngailutna, chate ho insung ngailutna. Nahung nau chunga hin, amasapen in, Reverend, tuni a thempupa, jana kahin pen Pakai minin, haosa ho, lai, chule houbung lamkai ho, chule ngailutna hung kikhomna boncha keiuvin, kachung uva. Simjou lou, ngailutna sangpen a, nei ngailutna, naboncha jana kahin pen ahi. Kei jong hi, kum 75 tobang kahitan. Kipeh lou lai, upa chu kijongle, kaha hi, tutam abon a na hung pul le, apao jong kiti thei tapon. Hijongle, kaja tapon, kapute kho hin, chule kei jong kangailu nau nei ngailu vin. Tunia ka u songdoh pen a, lungsong, hitobang kin nan lunghet pen nau chunga, kakipana themkhat kahin pon ahi. Ipi hijongle, chate ho jong, napao, nangailu uva, Pathen in eisempau, anu apa, jabol anu apa, ngailutna, hitobang program nahung bolna chunga jong, chate ho jouse nachung kipah in, Pathen in nahol min hung sohsah hen ti chu, napau, napu, taona hi jeng e. Tunia, hitobang program a kipa thu a, cheng khat cheng ni kasei, hiche chu hin tin, seisei um le ngai ding tauvin. Nung khoi khai, nung khoi khai hin. Sangboi pu, van hong doh thei in um thei jeng jong ka kipah e. Lasa teni jong, la phonu jong, teni, achamang ka het lou jeh vangin, la phonu jong pachat um in. Tuni nikho hi, Pathen, chalam che, Pathen le veng kai to a tu jing ka, me pha, damai mu te jeng, tu te na jong, chang chang in a, ka bol jou pon. Sangboi pu, laina na hung kalso jouse, ka ban ka thale, chibai ka pe. Sangboi pu hi. Mi pha jong ana hin, chadam lou lai in jong, chate tute, lam leng te hon bou, ahung pha jou pouvin, Kimboi jong, Niangboi jong hi, apu long maman louvin, tuni nikho nge Pathen in, eikimuto sah jeng jong kakipah e. Sangboi pu, Sangboi pu penna hi Thangchami hi ahin, athi ni a, athi ni jong, apen ni mama thi ni. Mi pha ahi jeh in, athi ni jong chu, keima jong, athi ni athi bang, ka jing ke ka thaloi loi, akom ka to. Chongboi hi, inai na le boi, la kon, Khel te te kati le. Khat chu tia jo ahi tan. Khat chu, lang khat chu thim jo vin. Achang lam pa thon ja ga ruat khen. Amen. Amen. Nang sang ka. O leu cha thi he. Apha. Apha. Ga cha lo he. Sangboi pu pha thi. Kei jang he. Ka min che sa jang e ko lo. Chate koma hi. Nanu ati. Keima. Tuni hi seithei leng, kasei ding tampi tah in, cheng ni cheng thum beh kasei doh ding lou le, nomthei kasah le, mote khat pen pen ding tan kati le, mote, nangma damna laina a, no nang din ding a pha e ti jeng jong ka, jong ka. Keima, cheng ni cheng thum kasei doh ding lou, nomthei kasah lou jeh in kasei ahi, kasei ti lam jeh le Pathen in ngaidam kasei tam le. Neite lama chu ken, kanu ban in phat chomcha khat hin la tin ning katin. Masa penpen in, nikho pha le damna eipeuva, Pa Pathen thangvahna chang masa hen lang. Lemna thusei kapa in asei ho chu hin bel sei kit tapong katin. Chule kanu in asei ho chu hin sei kit tapong katin. Ahin, Tuni nikho hi, loi le pai ti chu, ei pau hello. Loi le pai jong ong min. Ipi le limna thu, amaho het dingin, chomcha kitho thei jongle, umna pau, gam pau hin sei kating. Ahanba matpada, sum le ba, numit phaba, isun le piba, si numit sida ipa, Seikhune Memorial Stone Erection Program da lingbirakpa eigi Friends Coordinate haiba tare. Eigi marup mapang adudagi mathang makhada lakbirima, ima ipa, ahal laman pumnamakpum ihan hana noigi mathakta haraoba nungaiba phongdokchari. Aduga masise haoba haotaba tonganle chaksu chaminnagadouba se ngasise thourang toubanina adu program mapung phana loisinlaga adudagi chaksu chaminnase haina amuka request toujari. Thank you. Chomcha gasei nom khat chu tarik 1 August kum 2020 a chu kapa hi ana bei ahitan, ahin abei nia chu lockdown ahilouva le nat hoise um jeh chun agam gam in jong kei jong akiche doh thei poi, mi tampi indel nom tuntun a indel theilou tampi akiumin, hiche ni jong chun abitah mai in ken jong thu seinom ahilouva le ipi ham phunnom inei a jongle hicheho chu ei jong akikitim tah in, hicheho chu seina manpha jong akinei tapoi. Ahi nima chu kiseidoh thei pontin, hijeng jongle aphat aphat in apu ahitah jeh chun kapa lunglum ni in jong, achung in jong ima jong seidoh theina kana nei tapoi. Hijongle tunia hi Pathen mi lungset vangin nikho pha hi kakilhon in, tuni nikho ama hetjingna lhan sung dohpeh na tina tabanga hi kisei them hih jeng jongle, ama chungchang tuni nikho a hi nidang tengle hitabanga program ahiloule ama chungchang hi kisei behseh talou ding ahi jeh a chu tuni nikho a jong hiche kapa chungchang themcha hijongle houlim thei dinga kaum hi kakipah in. Hijeh chun kapa hi kagel a ahile kanun seima banga chu, laiya program hi masa a gasei nom khat chu ahinkho thusim, ahin kijihna hi seikhel ahilouva le seilhing lou tamtah hi aumin, iseikhel jong, ijihkhel jong, ijih val jong um kit ahi jeh chun, hiche ho hi kingaithem diu ti jong hi kahin sei masat hin tin. Hitia a chu hinkho thusim hi ti nga le achen achai a jong hi, i insung lah a jong hi aneopen, alhumpen kihi in. Hilaiya hinkho thusim simna a chate hi mi 13 kahiuvin. 13 lah a hi alhumpen, achapang pen kahi in. Achapang pen chu anopen tina ahi mai jengin. Hia chu ahinla, kakum toh kahisap ma ahile, ipa chu 1915 vel a ana peng ahitan. Achutile ama kum chu chuti tale, ei kum chu 1985 ti ho a kipeng ahi jeh chun, ipa dam sung le ei hinkho eina manpi kum hi ivet na ahile, kum 35 ti ho hi kapa hin eina khoukhah tou jongle, kapa toh kana umkhom tou ti ding ahi jengin, kum 35. Hiche kikah sunga hi kapa hi kagel ahile, kajou jong kasei nom poi, kahet chet ahilouva le, kapa hinkho thusim kum 35 sung kahin kivop tou nau ahilouva le, Kahin nehkhom nauva hi, hung khokah, na chunga hin, kapa chunga hi, ipi ham sei ding jong kahetum tapoi. Ajeh chu, kapa hi, kiti da, hilaiya kijihna banga hi, natoh thilbolna a mi englou. Ahilouva le, mi thahat, hiche pen hi, ipao man dan hi, ajat jat ni. Mi thahat jong ti thei ahin na. A spelling pen chu, mi thahat ti a. Mi thahat nin ila pe un lang. Mi thahat hilou pe. Mi thahat nin ila pe un lang. Chule mi damthei. Kholai lenglou, mipha kiti hi. Themcha khat kaga seidoh nomin. Pa toh, ana kiumkhomna sungin jong. Isei ma banga chu kapa hi mithip ahin. Chuma banin, natoh thilbolna hi kagel a hile. Ama dam sunga, eina dampi sunga kana umkhom lai uva hi. Hiche bol in lang, hilaiya chen lang, hilouva le, hiche natong in ti kamcheng hi keiman, kaja khapoi. Hiche ho jeh a hi, kagel a hile. Ka insung u jong hi, Pathen in isei khel in ngaidam tale. Iti ti da, mi toh kana bang poi. Mite thusei le, lamhin ba. Ti hi, kana um kha di be o ti hi, kagel a hile. Iti ho jong, kapa phatna jal a hi, achate jong hi, kana setna hi tamtah hi kana lho kha ve ti jong hi, kaga seidoh nomin ahi. Hiche kapa phatna jal ahi. Ti dan chu, natoh thilbolna hi, iti ti da, mipa khat ahin, ahinla chaten, eijui nante, hiche kabol hi he nante, ti a chu, chate jong chun, eijui le ti hi lungthim jong nei mai thei intin. Ahinla hiche chu chaten ibat pha lou teng ahile, phatlouna lam, ahilouva le, thilha chom chom a hi, alunglhai louna hi, ana kitoh dem, ti pa hi, kagel doh in ahi. Hia chun natoh thilbol thei, natohna hi en lang, ipi ham, lou bolna, jing a hi, jong hi, kapa hin, eina eng poi. Achuti ahile, kapa hi, mi thahat mong mong ana hi kit in ahi. Mi thahat, insung ve ko jong. Kei chun kahe pha tapon ahi. Ahinla malaiya, amaho, kanglou bol laiya jong. Hita chu, thahatna a kona jong, chang tampi pi na, ahinla. Kapa nu hi tuin jong ken kadel pha pon ahi. Tu jinga jong hi, lou jing jong kanei lou ahitan ahi ken. Chuti ahile, kapa nu hi, keima chun, kapha jou mong mong poi, ti jong chu, kaga seidoh ahin tin. Chujongle, insung thu hi kasei tenga le kalungthim ana jin, kati dan chu, pasal hi gup kahiuvin, pasal gup lah a hi, tua ka u, ka u kai toh keini lele hi, Pathen lungset in, kadam hon tan, adang sese, mi li hi ka u te hin eina dalha tauvin. Insung hi, kagel teng le chapang cha kihi vangin, ipi ham, u lelna lungthim hi kanei jin. Ahinla, Pathen in alam lam in eikou jin tin, mi tamte anumei lang chu kisei da tang kating. Apasal lamkai a jong hi, hitabanga chu, tenjam mama, mite pao dinga chun kahi tauvin. Insunga jong hi, hitabanga chu khasato kahi tah jeh u chun. Hung lhai khom, kapi kapu dol, ahilou le kanu le pa dol, loi le pai dol, nahon jong, insunga dinga hi, nasatah a, taona a, ning het jing diu ti jong hi kahin seidoh nomin. Kapa chungchang ahi hi chun, kapa toh, kivop sunga hin. Kapa hi mi damthei tah ahin, ken, kana hetna hi, ipi ham dam sunga jong chu adammo na ti hi jong kana he be pon ahin. 2011 kum a hi kei jong, Government Uniform Service in lolhinna kana nei jin training kana bol kum a chun, 2012 ahi tan. 2012 a chun kapa hi ahile khatvei hi thi ding dinmun a hin ahung dingin ti dan chu na khalou ahi jeh chun. Ahile, inkote in a uniform jing jing un, pa, te sapu hiti khati, iti te ham ti. Kei jong chun, eipe le, doctor la jong, koi ko a jong, kakipuina jong kihe khalou chu. Ahipeh le Doctor Lapu ana pu ding ti chu kasei phat le, Doctor Lenlou kapu chun ahi. Hichea chun athin kha ahi, sung ti ding ham. Sung, stone, athin kha ahi, 20 mm lang kha ana um in lentah. Hiche chun ana pomo ahi, 2012 ahi. Ahile hichea chu operation ana kibol a le, Pathen lungset in kum sot tahpi, hichea chu ahin damtou kit in. Hiche chu kapa hinkho ana dam sunga, hitia hospital mun a kana jot, kana kaitou na ti chu kahet jing ahi nahi. Adam thei dan chu. Adang dang vang chu ken kahe tapon ahi. Chule, kapa hi ina kikhul khop jing mi khat ahi in ahi. Achung langa, ipi ham Christian a ahung lutna kipatna hi ivetna ahile, kapa hin koma hin, kangaito teng ahile, tekah ho jong chu hipon tin ahin kei lunggel a hi, a Bible ho isim teng ahile, Genesis lam jong khu, Abraham hinkho thusim, ahilou le achanchin ho khu kasimdoh teng le, kapa hi kageldoh jin, ati dan chu. Kapa phat dan, ahilou le, kapa hinkho man ti hi, Abraham jong chu akimu khapon ahi. Ahinla, iti ti ta, kapa hi Abraham tabang chu ahi ding, kapa hi Abraham tabang chu ahi ding, ti hi lunggel salkahna kanei jiu. Hinkho thusim a chu kagel teng ahile. Ajeh chu, ipi ham isei ma banga chu, ihung umkhomna sungin jong, ama hin eiga mitmu a hi chapa khat hina in jong, lunghimona, ahilou le, tijat chom chom a hi phatmona ti ho jong hi, keiman kamudoh pon kapa hi. Mi phama, phatbela deh deh teng le, alup ngei ngei ahile khatvei chu ahusa chu kihe tei ji ahi. Ahile kanu jong hi, ana khang jong kho jat athei behseh talou. Tabang khat chu ahi kit in. Hichea kona chu, anu hi aga lup teng le, mi keng vot, kapa chu aga dei ji ahi. Kapa chun thei nom ji talou ahi ahi. Achuteng le, kapa chu chat thei behseh talou, kanu hi tohdu, ahilou le mi gunchu khat ahi kit ji a chu. Kapa hi toh, jan teng hile, kapa hi chouna nei kit ji ta. Mite hiti khat ti, tin nang jol pet put ti kit na le. Kapa jong ajol jol, aham ham kakihol tangem. Ahilou le, kapa jong hin, ipi ham, kholai lena hi, lunggel asei lou vanga chu, Bahama ga matdoh khat hi, isei ma banga chu. Kholai ilen hatna hile, thilse ha kihe in. Insunga hi akipulut bai in. Hiche pa hi thoh thei lou ahi. Thangsetna hina ipi jongle. Hiche hi themkhat hi kanu hin ahung pulut ji in. Teng chule, themkhat hi neisa hung kongdoh kit ji ahi. Ahinla, kapa chu mipha ahi jeh chun. Adam sunga kei jeng jong hi, kagel ahile khatvei kangi phe ibehna hi kahe kha in. Hijong chu khu kahe thei til til ahi dem ti hi kagel in. Kouchong hi toh an neh lai tah hi kakiboi hon in. Hichea chu kapa jong hung dingdoh in. Kangi phe beh chu hoilai a kong hon kakihe. Hiche vang chu kahe in. Kapan eivohna na. Malai jepna. Ahilou le, asanga eikouna, ti ho vang chu kaja khapon ahi. Hitabang geiya chu kapa hi mi pha mong mong ti hi ana hi. Hitabanga chu insunga dinga, chate a dinga jong, mipa lhingset nahi a chu, ipu Abraham tabang geiya dinga, tabanga hi, kapa hinkho man hi kagel teng ahi, katekah jina, hiti tabang chu kalungthim a um jeh a chu, kaga seidoh ahi. Ahile, seisao tapong kating. Seima banga chu, ipa, kapa a dinga hi imacha hi bolpeh theina kinei lou. Nachungin jong, Amai tarik 1 August a chu ana bei ahitin, ahile tunia hi lhansong, ahilouva le ama hetjingna a dinga lhansong thupina kin lunggel akinei lai jin jong, ipi ham, ichanga lunggel tohdoh ding, ahilouleh boldoh ding hi aumpoi. Insunga jong hi kilhasam ahi jin, ahin inla. Hing le koma, ipi ham, hitabang program kigon a jong, tu le chate, ahilouva le tu le bete, insunga atoh ichan ho lhahna jal a hi, hitabang program hi kihung gondoh kit ahi. Tunia hi, ipi hile, mabana jong ute in hin seina lai ding ahi jeh chun, hichana chu, kapa nikho thusim tamtah sei ding lah jong chu hilai a jong ajao tha tah in, hijongle keiman khat le ni vel a hap le chu, hichu ahin. Tuni kin kigonna a, iti ti da kipamana hi, thilpeh khat le ni chu hi kahin gong nom in ken. Amasa penpen a hi, Youth Pastor Reverend K. Jama Vaiphei, inneite, inni kigotpi um lang koi pen nung doh diu ham. Bialtu Pastor jong hi, ipi ham, kapu hi, ka ngaina mama a. Ajeh chu ama hi idam ahile tukum ti chu December ahilou January tha vel ahi, outpost posting che kit ding ahita. Jani vel a kha, WhatsApp vel a kha, amaho posting mun ding kha mu la jin. Bang he ka kipah poi. Ama hi insunga dinga le, bang he, tomngai tah a pang jing. Chule, i haksatna, i kipana, ti ho ahile, ama hile, bang he, i kipahpi masapen a hung pang sek ahi jikin, kapu hi, mipi ten i vak het diu khat kha, Pastor pa hile, jing le thai, ti ding ahita, ama apot kit na ding hile. Jeh jeh chun, pa thi ni khan le ahin, ama vuitu ahi, ama kha le thei kham kham in, pon le, ka la silpui tau ahinla, tuni pa song hon dona hi, achom chom a gelna hilouvin, bialtu Pastor hile, bang he pa mel a mu thei ding ti ding deu dan in, tha deu, Bible, Holy Bible khat hi present ka un a, insung miten, jeh kha, present kahin bol diu hin tin. Chule, lasem, ka u Hoinu, ka u Hoinu hi themkhat gasei leng. Ka pa hi ngailutna jal a la hi sempi ding kati hin ken hin. Ahile ka ngaito ahile a verse khat ding jeng jong hi ka geldoh thei poi. Chuphat na chu upai um talou. Lami, lasem mi kahi poi, kati ahitan. Phat na chun, ka nu Hoinu hi ka phone kit in ahile. Hello, la, pa lhansong don ding, sahdoh ding, la khat nana sem thei dem kati le, ka khoh poi ti. Ama hi, tunia la hung kisa, Gothang, Gindin le Nunga Chongboi ahin sah chu ama sem ahi in. Hiche le le hi ahipoi in, nam la, Pathen vahchoi la, chujongle insunga dinga jong la tamtah hi ana semdoh tan. Ama hi la sem mi khat ahi, ti jong hi mipi lah a kaga phondoh ahi e. Kipana jal a ama jong phonlhi neocha jongle, hiche chu kahin hol in. Chujongle, eitel la seh hilouvin, natoh lang hen lang, insunga poimona jousea kaman u, ka punou, ti ding ham, Tangval Ginlen, ama jong hi kaman jing jing ahi jeh chun, Ginlen hi necktie khat kahin opi nom un, Nunga Chongboi, ama jong hi chanu ahi in, upa chanu ahi in, hinla insung boina hahsatna, kipana hi jeng jongle, ima jousea hi, kimang jing ahi jeh chun, ama jong hi, necktie khat kahin opi ding ahi in. Adang dang chu bol thei ahilou a le ipi ham, ipi thei ma jong le, aban a hung ding, pe ang jong pe tan tin. Hicheng chu ken kahin pe thei ding hin tin. Tuhin, loinu ham chun, thilou chu hin choi hen lang, kapu, Reverend K Jama Vaiphei, Bialtu Pastor, ama presentation, hiche thilpeh hin la dingin kahin kouve. Adih a, eile Pathen jal a naupang cha kile le upa kihe. Thadou a, Vaiphei a, het kham kham a English a, ahile i vet tup lou le. Neokhat hi kiboi sek ahi ta mo. Jeh a la kha ka gel a, ken le. Bang hi a thuseina, neokhat, avat kithopi theina lampi ding tin. Thadou Bible kha present kahin bol jing ahi pu. Tuhin ka u, Thanghoi, Lasimnu, ama muffler khat, ga opi dingin, ga pante. Abanin, Gothang Ginlen. Gothang Ginlen. Apoimona jouse a, Gothang Ginlen hi, Gothang hi nalai vanga hi, chapang mana jong kaman, upa mana jong kaman, ti ahi jengin ahi, ka kipah e. Ngachongboi, chanu, Lamhoichong. Chan chu hin tin, achaina penpen in, tuchung, Thansung dona ahi, chan chu abana hung ding ka u hin. Hilai a hi hung jao kha maithei, jao kha lou maithei ahi tai. Hijongle, ana jao kha lou um kha ahi jongle. Hiche chu lhaset nuisatna jong nei tou hitin, tu le chate ho, ahilou le insung langa kona jong, hita chu, lhasetna in nei tou hitin. Hiche natoh phat man ho jouse chu, Pathen in ale song jah a, lethuh joh dinga, hiche chu kaga sei hin tin. Mihing akihi in, seithem lou kihi na chungin jong, seikhel seival, seiding lou jong um intin, hiche chu um kha ahile, Pathen min in kingaidam hite, keima phat chan chu tante kakipah e. Pa in lang kati. Kakipah tah e, tuni Pathen phatna chunga akilang in, phat sotpi ana kingaito program ho. Kol le veng gamsunga thina manna umlouvin, kol le daite julouvin. Program lolhing thei tah a, bonchauva iman thei jiuvin. Program up ho jouse chungin jong kipa thu kahin phongin, avelin Pathen kathangvah e. Tuni hi Thansong kipuna chunga thupi chu thupiu ahi. Milmona song, hetjingna song, lumsong kiti ahi. Hiche hi pa chu hetjing daham, asong hi hetjing daham, ahilouleh a history chu hetjing daham ti hi chomcha khat kaga seidoh nom in. Hichu toh ka subject ding hin tin. Anina chun, kanaopa chun ga bolsoh le kati le, doh ve abu kisa hin tin. Thilpeh neocha cha, bangkhai peh dinga lom kageldoh aum. Kapeh be nalai ding ahin, hiche hi kahoulim masangin hung chaidoh ngai ding e. Apoimo ahi, hiche hi. Thinin jong neocha cha chu pa minin, hitin kitoh sao sao jong le. Adeh in adamlou laiya hi, tu le chate, insung mi tampi kana suboi khauvin. Ti chu ama jeng lou le ai khaipi teng le ave kol ti ho hi um sao sao in. Imacha na kibolpi man talou hin, insung vangsetna ti dam. Kikhenna hoise hung lhun le lung abing soh kei in. Ahin tuni beh in neocha cha ga da mu te ti hi. Pon thupi ahi pon kingailutna vetsahna in kahin bol in. Thupi a kalut masang in hiche ho hi. Tidohna neocha khat ga nei ung kating, ka unu. Ka unu jong hi aloipa um talou ahin hijongle. Ama hi, eidampi nalai uvin. Ama hi, dei in amasapen in. Ka sopi jong hi, insunga doh le tuna jong kinei. Ka upa, Doctor Paolin. Ama hi, pon lhekao lau cha hijongle khat ga opi lhon intin. Tampi um ahi jeh in ga kino diu jeng u hitin. Kipa man ahi. Anina in nurse lam lut kit u hitin. Nining Sangpu loinu, lou le ai kah ma sun ajan a apu na boipi jing in. Tuni hi apu hinkho akiseina hi hung kinga mai thei hita jeh in, ahet jing na diuvin. Hi neocha khat pon hi jong hung kisan le tante. Aikote jong lah thei ahi. Nungah Ngaikim nurse ama jong hung he u. Tu le chate jong, insung mi jong, doctor jong so so in, kipapina jal jong hi. Aban kit in kapu, Pu Jang, ama hi kapa lungman na ding, kapa hung kondohna te, kapi te ho sum lam ahitan, loi man toh hung in, ama jong hi pon khat ga silpi ung e. Mipin jong het kha lou diu ahin hung ding in tin. Khosunga tehpen jong hi ka pasang Kholal ama hi vaihomna noiya hi kum hijat ni insung mi jong kikhou kha kahiuvin. Pa het jing na dingin pon khat ga silpeh nom un, tehse hin hung doh thei talou jongle lamsei in hung sang jing o. Upa Paomlenmang Maimu, jinun kiholdoh le phatni a ama vang kin jeng le. Aloinu silpeh taute, tu chunga hi pan aha la in ama hi. Tuching ahin. Aloinu thu kisei ni hile. Kimo koi le vang kilom lou ahi. Tuching kihol ahin, insung lama kin nei teng hile, post ahung kihon teng hile. Ho jong hi, mani hatna jal a sung ho khu neocha, ana kitun lingkun ni kisei lai patna chu. Lentah kihung sohdoh jeng chu amani jal jong hi ti kaga phongdoh nom e. Belop chu Upa Janglun, insung bepu jong hi. Amaho hi, Presbyterian te hi dan mo ama um hi ho a dingin. A in a in in kihom un bill hi. Upa bill nei kiti hi, jo koi jong hi vang kihe jou jai talou hi. Tuni insung bepu hi, conduct jong hi, bill neitu jong hi kina hi. Hia chu ama jong hi. Lamkai lentah noiya program ichelhah u ahi jeh in. Ama jong itum lou va kho in. Pon khat beh chu va silpeh u hite. Achainan lunghel up tah, kapate hi tamtah nahiuvin. Chate jong hi kichai hoi hoi jengin. Kapate lah a jong hin ni bou um kit na hitan tu ahin. Lemna thuseipa Kaphel lam hi ama hi ahung doh thei in, anaopa Kapaseilet ahile damlou a um kit ahi jeh chun, ama jong hi hahsa lheh in ahung kaga kiphonpi le, anatna chu asan diu jeh chun hung doh thei louvin aumin. Sopi pau, pa het jing na dingin, amani jong, pa kichaina jong hi, pon kha khat hi pa min a ga pe ding katiuvin. Kapaseilet hung ding hen lang, amounu konin. Phel lam jo, phel lam ki. Kapaseilet hung lo, saloi hung ding. Lo na, chai ta sa tu a. Pa chu pi tha tang a. Ban tinin program kibung ho hi Christmas masang ahi. Kanao toh keini kipeina hita jeh hin. Hathu hathu kibol atam jo aumin. Thil ho hi achom chehna ka um u le ama duty akhoh le, hiti kijing an phone a ko kisem to lunglet ahin. Program chunga chu akihop chai phat na chun kamudoh kit in. Nang le na insung mite kahin kou uve. Kati na dinga khun, nang kahin kou uve, kati kit uvin. Jong hi seiding ho ho vang chun, amu ni va pat na hi. Te u chu ho vang hi, ti te ni, kagel doh pai in. Ahijongle, ana dih chai a, hop thum a, hop khat na kithah doh man. Aban kit in, achunga khu minister ham ahilouleh, ipi ham khat gasutna ding, min kijihna ding khu katahsa ho, ana hai kit u. Seitoh tho dinga umta, upai umtalou ahin jong khu. Aning langa khu min toh khu min kajih uva, kahin thot kha jing u ahi. Ho chu program kipoi dan dan. Koi jong koi lou hela ka u chu hovin lhan a, pa lhan chu kasem jeng u ahi. Mistri jong kanei lou u ahi. Kavet uva, design chu, design a chun kaboi jun adang in kaboi poi. Design kadei dan chu akibang tapon. Ken coffin lima sema, pai ta aludon na husu kum di kati le. Kanaopa hen ma hi. Einung ngat le le jeng nom talou. Houbu hi talou. Ama dei chu. Solam ngat sah de. Alaiya tun de ti. Ahile, alaiya tun ding jong chu. Ka u Thanghoi toh, Lengdoi chong hi nom kit talou kanaonu. Lhan langa chu khat in sah lam kangat uva. Khat in noi lam kangat uva. Kaphun cheh u, atong di kei kahi kei. Chuni jong chu irang neo khat asodoh man. Kaboi thei thou ne. Ahi chu achung khu ding design ahin peh kit le. Avaiya kidoh phat na chu alaitah a kitun phat na chu achung khu ding hi. Hisap kitap um thei lou de kati le um thei de ti kit. Ale chung khu ding sol ding a chun Seikai Boipu hin gari neuvin kaga tol lut un avet u le. Phai jong ati pon, sei jong ati pon. Ei da da le chung khu jong kasem lou. Ipi le design chu. Kasei uva hita chu noi lam ngat da ho. Kang kilung ai ti uva. Kang semdoh na hin, akisem le, tu le chate ha kithopi na jal uvin. GOC pa lhan nang khuti behseh pon te. Hi kahung seidoh kit uva. Hoi te tan. Minister pa ga le kilou min. Kan ho chaidoh thei in aumin. Program kigong ho kon le. Boi lheh jongle hon, i boinau hi, i pau i ngailutnau ahi ma jin. I chailhah thei ji uvin avelin Pathen ka thangvah kit in ahi. Tua hi whole program nop nop i sei phat ahi tan. Thil jouse minister pan in chaipi tauvin tun ahile. Ka thupi sei nom chomcha lut tan kati sei louva ko o. Bolkhel jong um inte kin i nei a ahile bolkhel umsa hetsa jong ahi. Kou kha toh kou khel toh. Leilon kholai jong pute khu hetmil lhase tah khat jong na um kit mai thei. Kikhol khol le kicham kim lou ahi mai jeng e. Christmas in hita hi hung nai toh, mun chom chena um hi toh. Hapta khat damlouvin kei jong ka um in, chat thei lou helin ka toh chai uva chun. Ni ni hi ka hung thodoh ham ham jou ahi. Kichetsah ngei ngei le la corona kikit jeng ding. Doctor jong kimu ngam lou ahi. Tuni na hi kikom to kikom. I gam uva hi corona um lou ahi. Langkhat langin. Africa gam dunga corona vei ho chu lampi che la la di le, mi banga kithi nga ti va, mi jam uva. JCB le lo koma, mun danga atha uva, avui u ahi. Elanga hin pu se ka si ho, government in ahi sa ahi ta. Koi jong in ahi poi jong kiti thei. Nahi jong kiti thei. Kon cha uva hi. Kon na kichan di. Tournament bol te, chan te nu vang chu hukina chan. Ti lo vai corona hi chan. Ti jong hi corona hi. Corona hi chen le. Dei loi ta ti dan hi. Jong le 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 jong le chomcha. Kipa jal a ka ga nom le ka ga hi. Kamil jou pouve. Ti ahi. Kamil jou pouve. Lumsong, hetjingna song. Bible chang u Isai bung 57 chang 2 hin akisun. Amaho chu chamna in alut uvin, ajal khun uva choldo hitauve. Point ni aseiyin, chamna a alut uvin, ajal khun uva choldo ahiuve. Chamna a lut lou ho chu jal khun a choldo atipoi. Themgao Isai, Jerusalem gamgot laiya Amos apa hin, BC 800 kichai kon langin, Israel te hin milim ahou uva, doilim ahou uva, Pathen dan thu suhkhel, suhkhel jeng phat uva hi. Themgao in Pathen lunghanna thu chu amu tan, vision nan. Ahin seidoh in, mitheng ana che masa ho history chu asut ahi. Chamna nalut uvin, chamna lut ho chu ajal khun uva acholdo tauve. Hi. Tuni hiche hi alo le pastor pan eiseipeh ding, te ding ginchat lou. Lai kisun hi ahi. Bible chang thum le li kahol lhon le chun mamang hi toh. Che kakoi lhon ahi. Pa hinkho history hi akiseidoh nom jeh a chu, che hi kikoi a. Pa history hi iti seipat dem ti hi ajo jong themkhat asei tan. Pa duhdah lou ana hile tuni hi lhansong kiput lou maithei. Khatnan. Pa khohtah ana nei le vang. Tuni hi pa hetjingna mala a suhmilna song kiput ding. Chuchu umdan ahi. Kapau kahetmil theilou nau meaning point khat chu. Kapu hin asen didi laiya ana thisan a apa mel ana mu khalou. Naochaga hinkho a hung seilen athi nikho geiya apa mel mulou ahi. Hiche hi atu achan suhmil thei ahilouna. 35 vel chu gollhang hinkho hoitah man jouvin ji ahung nei tai. Ji anei jouvin mi maimai ahilou dan chu. Veng sung le khosunga dingin thempu mi tho le unauva ahi, mi man tampi nahilou dan. Aneo a pat na hin khu thusim chu sut le. Lekhabu a program a hin khu kisun na. Ahivang chu ho ta tam kisut. Thempu mithoi chu athi ding jong aga jen dam jing. Tuivei ho jong chu athoi le dam jing, akang ho ti ho vel. Ahilou le kholai lang vei ho jong chu ana suhdam hi, tulai hile doctor ti. Mi mantam tah chubang naochaga ana genthei pa chu, mi mantam hung sohdoh tai. Ji anei jouvin chanu chapa tampi ahung hingin, 1974 a chun athempu natoh chu angah in, phatecha Pathen ahung hou phat in, Pathen in khovel thempu ahina chu ale pei kit in, lhagao lam thempu ahin koi ta, vision ahin pe ta, themgao, thil hetthei. Adamlou ho ataopi ahile, athi ding ahin he ding. Vaison lam Churachandpur lama hung gamchona kache lai chun, kanu Hoibem ahin, Nu Ngamkholing ahin, kapa hi. Vision choi chi ahiuvin. Kanung kana juisah ji damlou. Revival ahi kanu vang. Ama vang hi jing le thi ding ahi. Ama vang hi hapta khat hin nalai. Ama ni sagi jou le thi ding ahi ti. Aseidoh ji pon, guhthim a kei koma asei jin kitoh chet chet a pu tai mu kitel. Pathen in ana mangcha in, lhagao lam in, houbung le gamsung in manthei tah nahi. Ahin chulai a kasei nom lou khat la sei kit leng. Vision ahung choi a, lhagao lam hinkho ahung man a hi, ahinkho anom tapoi, ipi lang in, lhepna sang be be in tan achunga tung ahi. Insung lam in jong lhepna, gucha lam in jong lhepna. Jat chom, jat chom in lhepna hin i alo vang a, hi aneh but lou ahi thi gei ahi na. Lhagao jona len pen chu. Nunnem in athuh hat in aphai. Kamtam lou ahin, seikhel kinei inte ti ho hi agel ahi. Mi ngaisih ding kiti ama hin akam a aso lou ahi. Ahatna chu atam in, aphatna atam in, akitahna atam jeh a chu ama hi atu acha hon mil thei ahilou jeh a chu som kithupi ahi. A history che a. Chu kamil jou lou nau, kahet jing nau, chu som chu kitu nom ahi. Hijeh a chu hiche ho jouse chu ajo jeh a chun Pathen chamna gam a chun alut in, Pathen gam sunga chun aum. Achaina in August lha a chun, Kongbul lam in ahinkho chu jalkhun in, amaho a dinga Pathen in agonpeh thina muna achol tai, jalkhun. Agal jona anasat minthang jeh a chu tuni som kiput thei ti kaga phongdoh ahi. Mihem in a history sut thei lou tamtah. Pa inei chet nan, pa pha behseh lou. Pa kineppi umlou. Nei jong akium da deh poi. Ahin. Achaina khonkheh a chun, igam uva um kha be lou, kum 100 chung ahin chu. Hiche loupi. Mihem kum 75, kum 80, kum 90 kikah lah hi adamsot ho jong ivuidoh, ivuidoh jeng uve. Ahin ama hi kum 100 val dam ahi. Ipi poimo adam ahitan Aphatna jeh tengle aloupi jeh Pathen ngailutna achanna sangtah chunga akilahna ahi ti hi tuni isondohpi nau meaning toh kona chu chu kaga seidoh ahi. Hia chu papha eiho keiho a ding gu ahipon, ilhang a dinga kum 100 val dam thei chu ipu ipau chu ipa lhingset nu le ipu lhingset nu ahi ti pa chu kaga phondoh ahi. Tuni hichengse chu houlimin kating, sei dinga lom ho tampi seidoh lou ding tin, seikhel lou um khan tin, eijouva houlim ding ho, naban ho phalamin eilah peh tauvin. Seikhel, ngaithem u tin, seitau kating, theiboh peh mai. Pathen in phate eipe ding, te eipe ding, gam lei hanga thina man, tabanga pa ngai, jia, isu ngai, jia, mi ni la kikhom thei a, eikoi jong hat chun Pathen kom in kipah thu kaga phong in. Kanaote hin sei ding jouse sei tauvin, ahivangin tuni hin kapa phatna hi tuni cheng khat cheng in kasei lou thei a dinga jong lungmon um thei lou ding. Kei hi ajo a mama asei ta. Cha 13 neina hin kei hi athum channa kahi. Kaneo lai thu, natu a kachen lai thu, cheng khat cheng ni la cheng katin kapa lungni na hi Pathen loupina dingin, min jong hena keiho chu sang sang a min hechenna hi jongle lungnin athutah aphat dan in tuni hi khel ham kisei na ding in kalou dan in achu. Kaneo lai uva chun ga pan jeng in katin. Kaneo lai ve numei hom kahi ve. Ka u Lamhan mo hin, Lunthang mo hin, ka u kum kahi, keiho hin, tahi, nong jing jang a hung kisang kahi. Ale, nilhah khat hi kapa lungni hi kidang kasang kahi. Chila chu potol kivah lai hin, alunghang na hin, imu thei lou ding tahi ka el thei thei jong le. Kapa hi, imacha seilou, chip le tan chu ton chu hung mu ni ta. Jong chu kakithe che ta. Chip le kakithe che, cheng khat jong sei pon ama. Chu khat na hin. Ani na hin, ni khat hi kanu toh kapa toh lamlen jang lam kalo bol ding. Ka u Kim hi toh kakon kit ni, keiho neocha cha kahi nalai. Phaisa anei kham kham cha podoh hi kahi. Asang kholai sakao a hi akoi in. Ale ei chun tulai chapang hi min sum le pai hetthem e la. Kei chun asum nei cha chun sakao a koi chu kathe che ni. Ale kathe che le kalou chu lampi lai tah hi. Ale kahin lo jong kilo talou. Ka u Kim hin ahung sei, ahung lo kit in kapa chun midang hile eibo, bo jong eibo ti ko. Alo khom nei kham kham le ni a thu chu mi chilai chu som khat no no kithe ding. Chuni chun kangaito le, chun kanung gel gel kit le kapa phat dan chu kamudoh che. Kapa hi ana sa mong mong keiho chu 13 kahi. Kapa phat hi vang hi, kei jong kakiven, kanaote ka u jong kaven. Kapa lungni dan le aphat dan hi amu hi. Ama tabang hi ding vang hi hahsa kasa le. Kanao neo pen pa vang hin themkhat alo hi. Adang hi alo hi ka um behseh pon. Kati dan chu. Kapa hi kose jong ti de den ko ko kapa. Ale pan hi ahung che, hung che hiti hin kahung len tauvin. Keiho sanga busa hon ahung tauvin, Pathen hin busa hon ahung pe tan. Ale sa langa kachen uva hin. June la jan june ase le kanu le kapi kina le. Akina lhong chu mi hile aji ham anu ham panpi hin kapan koima chang panpi. Akihana kho lhong chu kana vai le ati le ti ti. Hiti chun hinkho hung mang to hung mang to Christian hung le kanaoten sei tan. Christian hung hi a chu ipi ato tam iti le. Ajo kai se nung ka insung hi lhepna chu. Kanaote hi ijat ham ka in kichim se ta. Adihna hule, adihlouna hule, aphatna hule, asetna hule le. Kapa kapo le na ding sa chu. Hilai bang chun asopi apenpi um talou, kani chu la gamla ta tiang. Muthona tom ni le. Mai ang tin tunin mi la ding. Ahivang a lunghang pon. Achun phat hung che, hung che, hung che tin. Pathen ahung oi to, ahung oi van. Kapi hin a Pathen oi a jada kit tan. A jada jeh a chun, jan se le kitom jeng ka. Akitom, akitom le ama hin. Ta chu ba ko le la ngai ngai le. Akon kon na ni. Kapi jong chun, na chun kapa. Satan chun kapi chu ahung matsa. Akon kon na chun kapi chun tu vang kajou tapoi a, sa la ka thi ama ka thi. Kapa phat dan hi tuni kei le ni sa. Alungneh dan, adam thei dan, ahat dan keiho chu som ni. Adam theina jong aphalou kamu pouvin, ahatna jong aphalou kamu pouvin, alungnehna jong aphalou kamu pouvin, kagel a. Kapa hi lou kasei jong, kidang tah hi. Hinkho genthei tah mang, kanu thao toh kichen hi. Kanu thao hi mi mo kit keh dang le, ahat ni. Gentheina, ijat ham khat natoh jong, mama te ni nu ka. Mama jong, mama ni tu jong ka tu ka tu bo ni. Tun tu ban jong le, saving tamtah jong le. Ka naote jong jo sei ta ni. Hom jong hom hao ka sam te jong. Mi gup lam bei ta, mi sagi hi ka mun tu ho, tu ho. Anumei ho chu thu chom ni tan, apusal lam hin mama le kai bu mi ta. Ka gel in ken ngam khat na ti piang le, ka lung adong mama leng ti. Ahin le Pathen in ma hung pui un tin. Tun tu ban jong le Pathen in ka naote ni hinkho jong ka pa bang sot sot un tin vangphatna malsomna hung pe te le o Pathen hin ti hi. Ka taopi na jong hin tun ni mo. U le nao tamtah hi tabang a ka pa sun na kikhom uva. Insung mite hon hitabang a ngaina asem thei ka kipah jeh a chu, ken jong sei ding tamtah um jong le ka pa chunga, ka pa phatna ho hi cheng khat chim ni le sei lou chu ka nop lou jeh a chu kahung ding ahi, tunung tu ban le Pathen in phatthei ka insung ka naote ho jong phatthei hung boh in tin, naote ni hung dam thei nung ka pa ti hi ka deisah peh ni jeh a chu kahung ding ahi ka sei thei na le Pathen in ti ngaidam tauvo ka kipah e. Amasapen tein, tabang phat phat tah eidopeh uva chungnungpen Pa Pathen chu thangvah in umhen lang. Abanin, haosa upa, hou lamkai ho, chuteng le tute, ti hitan tin, tabang kin a kikhop khom uva, chuteng le Rev Pu ahin, tabang kin loupi tah mu thei jal uvin, kei jong tunia song dopeh pau, Pu pa hin najal in nabonchauvin kakhut jet in salam kahin pe uvin ahi. Kei ahile, Mongbung a um, Khupkhojang Khongsai chu kahi in, ka inneipi toh, ka chapa neopen toh chun kahung in. Hiche seima bang uvin, hiche ka tupau thi ni chun igamsung a boijin, lockdown ahi jeh chun akho akho kikigat nin, keiho jong kachachan kikigat nin. Hiche masang chun kei jong kaloinu toh kahung in, katupa chu kahung ve in, alel lheh jeng vang chun napute ahung e tiu le ahung kihei jin in ve in. Athi ni chun hung tei ding ti chu kagot na ahile, iboinau chu hesoh heleuvin, haosa upa ho koma kachen. Ahipoi, tuni hi Leilon khopi a, Elmunlui a, katupa tutop ahitan. Kalim beh kalah lou khoh e, ahiloule sakeng khai ding chu kahi in kache lou khoh ahi, tin phalna kathum in ahile, haosa upa chun, chen jong eitipoi, che hih jong eitipoi, amavang nahung kile phat le quarantine a ni 14 na um ding ahi, ti chu ahi. Ahile, kache le, hichan chu ka um ding, ka insung mi toh. Kache lou le langa Mangboi te insung in apu pa hung lou a, akivui ding chu kagel kit le, hiche kah lah chun kaboi den tan. Hiche phat chun ipi hijongle Mangboi koma hin phone kibol tante ti chu kakingap lhahna khat chu ahi. Hijeh chun thi ni man ni le hin mi pu pa kiti khat along man na ding, sakeng khai ding chu aumlou ahile kivui jong kivui theilou ahi ti chu ahijeh chun kakholhang uva kumin sisu louvin Haokip ho thi nin kachen. Ama jong chu apu pa chu hetsah vah lou hintin, Apupa chun phone ahin bol in, itile, jingkah lang peh a thi ta a tua phone in bol bep uvam. Kahung tokah a nana vui thei lou diu ahi. Nana vui uva jong le kahung lhun le nakhut doh thotho diu ahi, ti chu ahi. Pupa let dan chu. Kavet ding thing a thi ham, song a thi ham, nathao ham, akijep lih ham, da, phatecha thi hinam ti chu kavet de ti chu ahi. Pupa chu. Hiche ni chun kageldoh in ahi. Hiche phat chun Mangboi koma phone kahin bol in, ahipoi, tupa hichan chan ahitan, kei jong kahung thei lou ding ahitah jeh hin. Nai vel a pute dol jong chu koima um thei lou jeh chun, phatechan lamkai ho, haosa ho, upa ho koma chun phaten nasei in lang, phatechan akhoh dan. Mihem in penna momna kinei cheh ahin. Konkhat chun lunghan man ham, pute chunga lunghan man ham, lhaset man ham, ipi jeh ham a, kanu, kapa lungman hi umlou ahi, ti seilou jong kajah in, mun dang dang a, chulai mun kati pon. Hiche ho chu penna momna neilou, anu apa kihelou, chaga cha ahilou le, gamla thingnoi a kilamdoh cha ho chun, apenna amomna akihet lou jeh a chu, hiche lungman banman hi aneilou ahi. Tuni a thi a, ahilou le asong, alhan song, ihet jing na song, dopeh pa hi penna momna, tele pute alhun akondohna kicheh cheh chu kahi ve ta chu kahung din ahi. Hijeh chun tunin vang ima kabol jou hih lai je. Hijongle nikhat teng le hiche sakeng khai chu kabol thotho ding ahi ti te, tute ho koma kaga sei hin tin. Hiteng le pute vang phat dan, ahilou le pute kamsoh guilhun dan kaga sei nom in. Masang Joseph Pau dam laiyin, ama hin, ken a insung thu chu kaha he behseh pon. Cha hi numei tampi li le nga lang pi he ne hite. Athusei chu kati hi. Cha pasal kanei hih lai je he pu tin ahung in. He pu maicham nei sempeh in lang vang nei bu in. Chapa kanei lou lai ahi. Ken jong a cha kathapeh in phatechan maicham kasempeh in. Houbung lamkai ho kakouvin. Phatechan vang kathumpeh in ahile. Hiche man jong chu Pathen in kataona man jong chu asan khat jong hin tin. Chapa kanei tai ti chu in hetsah in ahi. Ahung in kipa thu phatechan ahung sei kit in ahi. Joseph Pau hi. Hichu Pathen in pute taona chu asan khat tou hinte ti chu kakinepna ahi. Hijeh chun ima jouse hi, pute hi, ikonna imomna hi, mimo bilbel hen lang, thusei theilou, lasa theilou, ipi sin thei umlou hijongle, penna momna neite, tute chaten, pute neiga lim bol ule, nachung uva kipa thu kaga sei kit in ahi. Hijeh chun, sei ding tampi kahepon, tuni nikho hin, kipa thu tailou sei ding aumpon. Hijeh chun, Mangboi te nupan, chuteng le asopi chang, numei ji neidoh ho hihen lang, asopi pa hijongle, nana kihoutoh uva, hitobang pa hetjingna song loupi tah nabol u hi. Nachung cheh uva seijou lou kakipana kaphong e kati ahi. Ajeh chu napao najabol nau nangailut u chu ahung pen a napute jong najabol un nangailu uve ti chu kamit tah a kamu jeh a kipa thu kaga sei ahi. Hijeh chun tuni nikho hin bol ding toh ding tampi kanei pon. Kipana jal ti daham chun, Kouson ning hi kipe hen, pon khat a kisilpeh le, atu achate ho jouse ahop sut e, ti a chu. Ama hi pon khat a silpeh, nam pon u. Keiho, khat. Titi ham Saipikhup nam pon loupi pen a kinei chu kaloinun in choi intin, Kouson ning jong hung dingdoh in lang, nampunu khat kaga seipeh nom un ahi. Hung dingdoh o. Aban in themkhat kaga seinom be nalai jin. Kei hi kahi ahile, kanu chu Vaiphei ho ahi in, no, hin min se so lou le. Kaji jong hi kit in kanei lah ahi in. Kaneo laiyin, kanu le kapa dam laiyin kahung jin. Kapu Songholal te lang hin in pu ji hon in lang, Elmun lui lang, hile kilom nalaiyin. Vagal kagal kai ji hon in. Ju aton jiu le, kanu le chat thei ji tol kakai jeng ji. Hita chu. Akihung chan le kapu te ho, hiche Leilon khopi. Acheng jouse kapu te ngen nahiuvin. Akah lah chun khat le ni, ni le thum ho hi katu jong acheng kit in. Hiti chu ahibouvin pum changa hi kakeh lang khat hi Vaiphei thisan ahi, kakeh lang khat hi Khongsai thisan ahi, mix kahi. Hichun, kapu te ho hin neh suh hel diu ahin, kei hin koima kaha het behseh tapon. Akikivei vo behseh tapon. Elphai jong lang khun kaha se thim in kapu te khu lang le ti chu. Hichun kapu te khu lang ho, Elphai jong ho khu themkhat kaha het jep, lang kaha het jep pon. Hichu kaga kiphon na hin tin, kakipah lheh jeng in, tuni nikho a thilbol ho jouse alim lom lheh jeng in. Katupa jong, pha le mu nei a le kipah lheh jeng in tin, thanom lheh jeng in tin, kapu te jong hung e tin te, kipah in te ti chu kathanop pi ahi in. Hichun pu te ho jong, khat le kei jong vang kathumpi kit ding ahi in. Chumasang a chun kapu te ho ti ding mai tan te, ei dinga tumong le le chu hite jong le. Ni amaho jong bu ne hite jong le. Pu te ho jouse Pathen in phattheina boh hen lang. Numei ji neidoh ho jong nachenna uva naji teu lungtup hiuvin lang. Pathen lunglhai nahiuvin lang. Nei langa sum le sel, sana dangka hin lamdoh hiuvin. Chuteng le, tute ni jong Pathen in phattheina boh hen lang, nangho hon sot hen lang, natu nacha, nasopi ho, navet ding hon tampi um ahi. Hiche chunga hi Pathen in vaihom dinga nakoi hon in, chingthei tah in, tu le cha lhaset hel dingin, hinkho hin mang hon in ti chu achaina keiya kasei e, kakipah e. Haosa pu pha, Pu Songkhalal. Chomcha kahoulim masangin, tuni hung lhaikhom ho, pi le pu dol, teng le u le nao dol. Program ahin, Haosa pu, Pu Songkhalal, ati ahin. Ahinla. Ama sa, achapa doh kahi. Ama hi, tuni song ihondoh pau hitoh. Apen kum ho hi, ivet na hile. Kum 15 ho vel a hi. Kidan honin kamudoh na aumin. Hijeh chun, keipa hi hile, 88, 2020 hi, alhun le 88 kum aman lhung ding ti hi kahisap ahin, hijeh chun, ipi le tuni hi ken tamtah seilouvin, ajeh chu tuni Pasei khoneh chanchin le, teng le, akhankho hi, akhang che dol a chun ama khang toh ei khang chu iga vet kah ahile, BC le AD ti tabang ahi jengin, hijeh chun ahin, ana hete hon a program nung langin akoiyin, teng le in nei lang te, teng le pu te, pu pau min jong hun teng ahung seidoh chu. Hiche chu hung ngansi in kating. Ipi le tuni hitabanga Pathen in hun lemchang eina peh nau chunga ana chesa August tarik 1 nikho a Pasei khoneh in kum 105 ana hinna leiset hinkho athachao val jeng ta, teh li jeng ta, Khosung le u le nao in ina vuidoh nung sang u, asol nunga hetjingna song tia insung miten program te ho, ana gonggal te ho, tunin lolhing tah in hun teng te ho ikimanto ta jeh uvin, ipi le tabang phat pha hun lemchang eipeu i Pa Pathen kom kipa thu isei masapen u ahi. Kaga seinom chu, kei hi 80 le ti ho vel a kakhohetna hi hung kipan kakihisah in. Ahile, Pasei Khoneh hi, tuni hin kapa hi akum atam ta dungjuijin tuni hi ama hi houlim henlang le, eihon athua ihet uva, athusima ihet thu ahin, ama hin atah le akhan chan hon hi phatah a hun teng seidoh thei inte tin katahsan. Da um mama jingin ahung jou pon, hijeh chun. Ipi le kei 80 ti ho vel a khohetna kahung nei thei jeh hin Pasei Khoneh hi 2020 August tarik 1 a hi athi ahin. Amel chu atabang bang thim a chun kamu in. Ahile, hiche 80 le ti ho vel a kho kahung hetna chun hilai mun a hin ana kicheng tan. Ahile, ama hi ju neh lai, thempu hun lai thu chu imu pha, ihet pha hilou jeh in, sei kisei thei pon tin, ken kahet thei dol chu revival ho chom ana kihi in, nu le pa khang a pat ahin. Hiti chun, insung mi langin hun teng ahung seidoh chu, pengthahna lhagao, Pathen gingtu ahung hi le 74 ti ho vel a ama pengthahna hinkho ahung man a pat ahin, lhagao thempu ahin, Pathen in nasatah ichan tum hi ahung pe kit tan ahile, hiche a kei khohet hung toh kitoh toh a chun hiti chun. Ahile lhagao lang, hilang tahsa lang dammona nei khosung mite ho hin doctor damna, ahilou le paochapna, sou them, sou khoi them khat jong ahi. Hiche chu keiman kahung het tou. Na, keima tah in jong khatvei chu kalung hi, nikhat hi kalung avai in, ahile katha i thangkhat hi, kahin dan ahung danglam tan ahile, hiche chu kan kahet jeh chun, insah inlhang kijeh chun ama koma hi kachen. He pu, kasou hi eithem tete min, kahin dan anom poi, kati. Hiti chun aman eithem tan. Ahile, imacha naboina umpoi. Imacha kichen, eitin kadam jengin. Hiti chun ginna adampi ti chu keiman. Hiche chung sanga chun ken kadampi na. Tuni mipi te lang ka tahlah kit ahi. Chule ama hi hun ahung chen. Hiti chun kei khang kei hun ahung che tou. Hiti chun tahsa le lhagao, kapa hi tuni hin um hen lang katina chu, kapa hi tahsa a mipa hin, Pasei Khoneh hi lhagao a hi mipa, mi kinepna khat eikit lhon. Amani hi akah lah hon a khang umlou. Ahile ama hi apen hon dan ti ve nan kikhel tho ahi. Kati 1915 a peng ahin, kapa khu 1932 a peng ahi. Hiche chu kahisap dan, achet vang chu ken jong kati ngam ding poi. Henlang le soi jong le, kum khat kum ni a vang soi lou ding ti chu kakoina gam ahi. Chuti ahi a amani hi, ajo ingailha tauvin. Pate, tunin ukum neilun kamu in Leilon khopi haosa, kei dang ka u ahin. Ukum neilun pate pute ho lang chu aga hi ding ho vang chu akhepat tapon. Pasei Khoneh hi apen kum toh hisap ma ahile, 1930 ti lah ho vel a pat a hi gollhang thakeng, Pilan te sel te sei la hat lai tah, gollhang hinkho hoi lai tah mang ding hisap in kagel lou. Ahile hiche lai 1930 le 40 kikah vel a hin, haosa lui ho, haosa masa ho pate ho hin, hiche lai chun ipi ham, chang ai ti ho, ipi ham, chon ni kiti ho hi ana thupi dan ahin, hiche ho hi golse, kungkal kiti ho hi, hiche ana ha che dan le kilom in. Hiche ho langa hin, khosunga dinga chun minthang, kungkal hat, gollhang tha ana hi jeh chun hiti chun ama minthang na nasatah ana ti jong chu ngai ta. Ahin, Pasei Khoneh hi ken, ahile, ahin Kum 9 hi kum 100 lang hung hung to ding hita ale. Thului ho, achesa ma be hi. Ahet te ho hi, kihet thei le ti hi kalunggel a um tan nikhat hi. Kakihoulimpi tan ahile. Amasapen a ama hi, apen kum hi kahe nom in. Ale pa nang hi, napen kum hi iti dol in kisun le. Kum ijat nahi dem, ti chu keiman question na khat na ahi. Aman het talou. He poi. Kian sa, um talou. Ale Japan gal hung kapat. Japan gal chu gasei. Tua ga. Ihet dan a chun 1942, 46 kah la ti ho vel la chu. Ahete ho hin. Asei dan bung le chun ken jong. Japan gal lai a chun iti na ba ta em kati ahile. Gollhang pi ding kahi tai, gollhang pi. Ati ahile kum 15, 1915 ahung pe hin to isim to ahile kum 30. Ahin ahi, chi hun lai a amaho hun lai a mi pi ding va. Golui mi chu. Kum 35, kum 40 vel ahung hi ahi, ama hi kum 10, Japan gal hi kum 42 vel ahung ho hi, ahung hi ahi ama hi gollhang thingset kahi tan ahinla. Ji nei ding got kati lai tan gal ho ding kanei thei poi. Ti han ama hi kum 46 vel ahung kichai huhao kum chetna chun ji kanei. Ati ahi ahile. Akum ti pa to ahile. 2020, tukum sung lang a kum 100 le ti ho lang chu hung thing mama to ding ahi tan ahi. Ti a ama hi, tuni hi, aje a insung mite ho, te ho, nao te ho, kin bol hi. Na bol hoi ve, kati nom. Aje chu tulai hi, ve na la, tulai akhang che jong, akhang che dan jong iti ding ham. Thansongphu kiti jong hi, mi atam jo hin. Tabang a kin program loupi tah gong talou. Kin ta tha ahilou le. Houchom committee toh, tu la be toh, pastor pa toh ahilou le. Khosunga an aman toh mai mai a hi song hon dona. Hi ho kinei gam ahi ta. Tuni nikho hi, Amangte insung, ama bep hilou in, a insung miu. Apau, ajo, tuni banner a kitah. Ajo, Upa Ukai in asei bang. Amin lel nau, a point pen chu. Ajo, aman hung teng, ahung seidoh teng. Mihem khat, inu ham, ipa ham khat, isopi ham khat, imin lel khat, na khat umlou ahile, a action chu um theilou ahi. Tuni nikho hi amau hin. Apohnat nau. Ahitah jeh jeh chun, itsi lou hel in, tahsa in sum le pai te ho, nei le gou te ho. Hitabang a loupi tah a bol te ho hi kamu ahile. Tulai khosung area sung um be talou. Tuni nikho hitabang a bol doh te ho hi ve na ahile. Kipa um, akisan jeh chun amau. Chungin kipa thu iseina chungin jong. Ipu ipau. Jal in jong damtheina. Malsomna te ho hi. Chang nge in te ti jong tuni kaga phongdoh nom kit ahi. Hichun tunin tamtah ken sei ding kahet lou ahi. Lang jong le. Keima kahetna teng le, keima chapang hinkho a pat a kahung hetna ho, hun teng kaga sei thei doh chu, kasei doh hen lang, min hi nai isei ding lou, ahilou ding khat isei kha um ahile. Insung mite hen lang, khaikhom mite hon, Pathen min kingaidam ute, hichu. Chu kaga hol in ahi, oh, kakipah e. Tuhin, Thupi seina le insung mite dinga taopehna, Reverend K. Jama Vaiphei. Aman phat, lat le phat. Hun le ache deidei ta. Thupi gen ding tia chun, igen jouse hi athupi ahi jeng a. Ajeh chu crusade bol ahem ahilou le, camp bol ahem, khompi bol ahem, ahilou jeh in, than songdoh hetjingna, songdoh bol ahi jeh un, asongdoh ibolpeh pau le a insung mite le achekhom ten igen ho jouse hi ama toh kisai a le je program toh kisai igen jouse hi athupi chu ahi mai a. Ihun u che dan itin naupang laka thugen hile hin Tin bol u le, ti di hun chu hi thim ta le kilom a. Naupang la ho lecture i bol di le, ti hi bak kibol sak in, khatvei tha kila sak in, i hu kibol sek hi. Eu chu, chu ti bol lom lom di chu la i hi pu u. Ahile, Thanmol lama khan leng an sung an nan, Genesis bung 35 na a, Rakil, Rachel ti loi le um a. Than chunga, pa lama, a pasal in Jacob in, Ken katin pauchapna nei ngal dingin, ngaito le hin phan tin. Mathai bung 4na, chang 18 a, Galilee dil geiya Jesu avah vel laiyin, unau pani Simon, amin dang Peter atiu chu, asopi Andria toh dil a len sep lai amun, sang aman mi ahiuva, akiangun, "Eijuiyin, mihing man dingin hung semin ka," atie. Tichun alenteu nusein ajui ngal tau hi. Jeh kipat chun ache pek a, unau dang pani Zebedai chapa Jacob le a unau Johan, apau Zebedai kianga kong sunga alen seteu sempha laitah chu amun akou ngal a, tichun kong le apau chu nusein ajui ngal tau hi. Psalm number 91na. Damsotnan ama hi lung-oi ing katin, kahuhdamna musah ing ka. Chang 14 a. Teknung in le ga so jing in tiuvin, tui pom jing dingin hing dip dep in au. Lalpan athu thiangtho mun chom chom isim teu thakin ei malsompi hen la. Mass phatchomna genten, mass la pulai le, la hamil le kimu pon tin. Jole, la kam ui le dalin tin. Ti ho bang bang hem ahung gen u le, ahun hun ahin, akilom lom di mi hi apil thei u. Lap joi kha le, nun question ajat jat ei bol hi. Mi upa le hem, mi naupa le hem ti kha, aphuk jo kha, adang phuk talou hem kati le. Khatvei nitah kha YouTube kei le le, lap joi a la dang pakhat khan, KBC le hem, KCC le hem ti ho. Bang bang hem kha ahung phuk kit a. Ahun toh, akitup kit mama in kahe. Tuni hin, ditah a i pau, Pa Seikhonep songdonna a, ti gol tobang hin tamtah te, i sep i bol khop teu, i chena ding poimo tahtah te nusein, i che khom mo, ni tumin a ni gunin, ti hin, thil i vak bol u. A in nei te le gunchu u kasa. Jole, a che khom te le, i tom ngai u, i ngai khop mama u ti hi, akilangin kahe. Kei lungthim lam tak le hi in kahe. Jingkah tha po songdo ni hon ti ho hi. Pathen ni kikhop nung po hon ti. Pathen ni hon vang vang hi. Kei ka pha kasak lou tak khat ahi. Nidang a bol ding ahi, kati chu. Tulai hi i pa situ le le, nitah po maicham i sem u, kikhop le kikhop, kikangkal a Pathen ni velin i sem u, ti vel a hin, leu theu tak in thil i bol u, i chate pa si hem, panna hita le, neo cha cha, alian le maithei, sang le, neo le maithei, sang le maithei, nim le maithei. Pathen kiang ahi, gun tak tak ahi, kipah thugenna hi bol dingin pha kasa. Ajeh chu, pass i ti hoi le, gun tak a lop di Pathen kiang kipah thugen di. Pass hi kha, I pasit le i lhotina chung u Pathen kiang kipah thu i gen u jong le, akham ding lam kha Pathen mopohna ahi. Ti chu kei ka ngaidan ala hi chu. Sung ka doh thei u. Thugen te le ka pauchapna teu nangman la donhu a, thanmol a le lungngai thavai a, kiu ngoi ngoi a, thepbi thei lou di khop a, thilung a kap te ho le um louvin, thamong takin thanmol a kipat in ka kile kit u. Lim tak a, ji tak a program te mang thei a ka um jeh un le la kiang kipah thu kahin gen u ahi. Jeh chu hoi khoi a hung kipan hem ka ti uva chun, ka mithi pau, ka pau, nangma ala het lou lai hinkho chu thu chu min um ta le, a hinkho hung kilum le ta, khovel lama thempu ahina te hung haisan a, jumun samun te hung haisan a, doi le ai te hung haisan a, nangma lamkai a hung kipet ni a kipat a, anun bang gol in gai hen lang, miten bang gol in eu lau jeng leu leng an, nangma Satan sanga, doi le kau sanga thil hithei jo, ka Lalpau Jesu Christa hun lai a le, ahun atun ma, ei sugenthei ding ahung la tam tia, Gadarene gam vel a leng an, ala lau pau chu ahung jui tah jeh in, Lalpa, kinung kit talouvin, ginum takin ahinkho te amang tum a, jeh a chun tuni hin ka thao among a, O Lalpa, nangman ka kikhopna teu hile lei pol ahi ti ka he uva la kiang kipah thu kahin gen u ahi. Aphatna te, ka gendoh le ka gendoh lou teu ho le, Lalpa, ka copy u, ka jui u, ama entona hinkho ka mat u. Anaopang deu ten le ka hinkho asao tak um nalai te le, nitum kona um te hon leng an Lalpa, ka hinkho teu ka mat deu, ka mat hoi deu deu nau hi thei na dinga, tunia chanchin ka gen teu le, la thu ka sim u ka gen be teu ho jouse le, nangman athah a eimalsompi dingin le, a in nei te ho le, Lalpa, nangman kithopin la, apasal teu na thisan tate, apa na thisan tate, ahilou le apu na thisan tate ho leng an, aleng un, numei chate hitauhen lang, pasal chate hitauhen lang, O Lalpa, amau bong him him te ho leng an, aumna cheh chu nangma jami le, kho le veng a dinga dongkhol mihing hilouva, phatchompi le kinepna, inchenpi khochenpi mihing te hithei chet dingin, nangman amau puiya kithopi dingin, la malsomna kahung doppi u ahi. Tidam ludam te nangman pen la, nei le gou te ho nangman pen la, apoimo pen a chun nangma kicha mihing le, la ban la kou chom ban khoma pang, pastor te, upa te, pung deu deu in kon i thei dinga, nangman amau puiya malsom dingin, ja jouse chu, numei te sun le pah te le pasal te sun le pah te jouse a dingin, ka Lalpau Jesu Christa min in kahung doppi u ahi. Hule hi te phat ka ti la chu. Ti ni pa ana kai. Ti ni si ama jo. Ti ti mo kan kan jo e ku. Kula ja mi mi ti bol thei lu te ho ka si bol ni. Ti chu. Mi mi a nei te le tu la hi mu da cha hi thi loi le ti he hi ti jen. Ti cha pen ta cha hi le. Ka pa ka lungset thei lou, ka nu ka lungset thei lou, Pathen ka mu kha lou ka lungset lou ti chu lei le val a ka la gel hi. Hijeh chun, hiche in neipa hi lhagao a la chang hi in, hijeh in amau hi mi pha ahi. Hijeh chun keiho thangval tin tin ka hi uvin, ama na ka sa ka hi, nungah tam te le hi uvin. Hijeh chun lou va, i ham ti pu te le thangval te chu va ho hi chun, ei lungset kha le kichu jeng thei ti ahi. Anu ko kichu jeng thei ti kha le kha nai ka kilop jeng ahi. Hijeh chun hung che to, hung che to le, tu je va nong sing sing chu tang thempu na le to ahi in. Chuban chun lhagao malsomna nasatah in hung cha chan sei je hi. Lhagao nasatah in hung cha cha kon chun ahung jal in. Cha kon chu chomkhat hile, Pathen lhagao malsomna ahung cha ma hi. Genthei tah ahi ko ahi ve, ahi phatthei tah ahi ve, an le tui jong, ina chu kithol jeng thei. Ding ding. Chuba chun gam chu la bin ding ding le. Tam ta pi hu la bin. Cha rao bu bin cha hu ka pun. Cha go la lo ko la ka pun ji bin. Cha chu thagau chu che ta. Ka ti ke cha ka sei le. Bu chu. Ka sa ta. Ke cha ka chang lu lai. Thagau chu nei lu lai. Chun bu chun. Thagau chu ka sei chun pau chap ka le. Chulai chu kichun le ti dam khanglai lamkai ti le chu. Mi som sin dam. Tua khanglai lamkai am ti le chu. Ka chu kai ti le. Ni chu ka sei chu ei lo. Ei mo thei lo ka sei chu la bi ka ki sei thei lo wa bi. Ta chu che to ei le bu a chun ka sei chu che ba thagau sa ta hu cha bi. Cha chu ta chu che chu min au be hi le. Chu chu a kei jong kiche man thei lou. Kei pa kana po na ke ta chu. Tesi ho hi, i ta te hamon dam ti hi, kei pa kana ke ni ta ba hi. Hap tha khat le, ahilou le, ham ti pu pu le ka che ji. A lu ta la ba cha a lu ya. Kei ka che te thu ye ji, be the lo thu ji ka chu. Pu, kon khat na dinga chun, i pu hin tin, khat na dinga chun, i pa, i u, i tan tin. Kum tamtah in a dampi, jou nung uva. Achaina lam tianga kimangcha thei ja i puitu Pa Pathen chu loupina chang hen lang. Chule, ka kipah in. Tuni nikho hin, Christmas toh kinaicha um, mi jouse hi hun le phat te ho hom tho tah a kium lai tah. Sum le pai lam pangin jong, tua hin sum hol phat lai tah ti le hin. Toh le tham te ho jong hi, kino tah a, Christmas masanga hi toh ding ti a kisingsa a. Ina mo hin, ahinla, hitabang, ka kin uva, na kin te ho thupi tah tah, na hung dalha uva, tuni, ka kin te ho, na hung suhbulhit na chung uva hin, ati di in, pu te jong, mu in um in, chule, Pastor pa, kin thempu ti ti dan, chule, sopi sanggam, in le kang a haosa upa, loi le pai te ho. Jong nang khohsah uvin ka kin te ho suhbulhit in um, ka um jeh u chun, na chung jouse uva kipa thu avel a kahung phon kit hin tin. Chule, tu sunga hin, keiho hatna kin te ho hi kisuhbulhit ahi pon. Ka kipah uvin. Agomtu kahi vang uva hin, ka lai hin, insung mi dol, chule pi le pu, tu le cha dol. Len, hiti a hin, anchang hihen lang, ahilou le gari te ho, avan apang jouse tha le jung panna ding hihen lang, hijongle, lhasam lou hela, ka kin te ho nei kithopi uva, i chaithah te ho hi, vangpha ka kisa uvin, chule, keihon. Nung le ma le imacha ka thuh jou diu jong ahipon. Ahinla hiti hi, Pathen a na mi ngailut nau le, Pathen a na toh nau hiti jong hi, ka ga phondoh kit hihen lang, Pathen in, na bonchauva, ale som in, na malsom in tin, chule, hilai khosunga, avat apang, Chel ho hihen lang, ahilou le, um le bel hihen lang, ipi te jongle, avat apang jouse hi, insah inthanga, kou choma maina thei thei a na kimai jin. Ilou helin, hiti ho bang jong hi, nei phalpi uvin, hiti a hi. Kin le dong te ho hi, lhasam lou hela hi, chai thei a um hiti hi, ka ga phondoh kit nom ahin, tuni nikho ahin, kipa um kasa uvin, mihem hina ahilou le, bolkhel, bolval, seithing lou jong um intin, hiti ho chu, i kingaidam diu hin tin, tu ahin, koi jouse, ahung jouse hi, an kong a nei jao kim cheh peh diu ahin. Koi tabang ham khat chu, ahilou le sa, bongsa ne thei lou um jong le vohsa um in tin, vohsa ne thei lou, bongsa ne thei lou um jong le, nga ho, ahilou le midang dang tu le ve lama kona hi, sem in um e ti jong hi, kiphalam le hela, an kong lama i jao cheh uva, i ne cheh u chu, i kihol jeng diu ahi ti jong hi, ka ga phondoh pi hi hen lang. Ei panpi ka hukdampa ka lahar khovel ahi. Thisan a na tan sute lungdong in akap ta. Khovel a na len lai a na thapai na Calvary. Gal hat jouse akim tau na gam nuse ding ding u. Ka sang ngam poi, ka lel thim thei poi. Ka jo khul si na chan jing hi. Bolna gam le vangkho sung hin, hoiya selung ka pan diu ham. Ka ngailutna hiche lungsong hi, singsung le ngai cheng mel mu. Tong kitoh in khansong ka tung uve, lungset ni chun le toi ngai cheng ho. Na thi puldou umlouna sumta. Che masa ngai cheng ho kom in. Thingthu ana lel mai jing ta. Adamna ve in ka sei ta. Ka ngailutna hiche lungsong hi, singsung le ngai cheng mel mu. Tong kitoh in khansong ka tung uve, lungset ni chun le toi ngai cheng ho. Tuni ahi, hiche mun a hin, ka thim thu ka sutkhom kit un. Jep le vei hung kalsong te ho, jailan ka oi ching thei pouve. Ka ngailutna hiche lungsong hi, singsung le ngai cheng mel mu. Tong kitoh in khansong ka tung uve, lungset ni chun le toi ngai ching ho. Pakai nikho chu ahung lhun teng le, i khen puldouna um talou. Sanna khopi emsel mun chun, ngai ching ho toh i kimu ding. Ka ngailut nau hiche lungsong hi, singsung le ngai ching mel mu. Tong kitoh in lhansong ka tung uve, lungset ni chun le toi ngai ching ho. Tong kitoh in lhansong ka tung uve, lungset ni chun le toi ngai ching ho. Tan langa lim na la ha tu. Yo, na mai. Family art la ha tu na. Chak na thane thampu. Ka sang ngam poi, ka lel khim khim poi. Ka jo khul sin na chan jing hi. Bolna gam le vangkho sung hi, hoiya selung ka pan diu ham. Ka ngailut nau hiche lungsong hi, singsung le ngai ching mel mu. Tong kitoh in lhansong ka tung uve, lungset ni chun le toi ngai ching ho. Athi puldou umlouna chom ta. Che masa ngai ching ho komin, thingthu ana lel mai jing ta. Adam na ve in ka sei ta. Ka ngailut nau hiche lungsong hi, singsung le ngai ching mel mu. Tong kitoh in lhansong ka tung uve, lungset ni chun le toi ngai ching ho. Tuni ahi hiche mun a hin, ka thimthu ka sutkhom kit un. Chep le vei hung kalsong te ho, chailan ka oi chim thei pouve. Ka ngailut nau hiche lungsong hi, singsung le ngai ching mel mu. Tong kitoh in lhansong ka tung uve, lungset ni chun le toi ngai ching ho. cheng ho toh i kimu ding. Ka ngailut nau hiche lungson, jingsung le gai cheng mel mu. Tong kitoh in hansom ka tung uve, lungset ni chun le toi ngai cheng ho. Tong kitoh in hansom ka tung uve, lungset ni chun le toi ngai cheng ho. Aiwa, ka chat tu kana, kana. Aiwa, ka chat tu kana record tu, ya kan pa. Ka sang ngam poi, ka lel khing khing poi. Ka jo khul si na chan jing hi. Bolna gam le vangkho sung hi, hoiya selung ka pan diu ham. Ka ngailut nau hiche lungson hi, jingsung le gai cheng mel mu. Tong kitoh in hansom ka tung uve, lungset ni chun le toi ngai cheng ho. Athi puldou umlouna jong ta. Che masa ngai cheng ho kom in. Thingthu ana lel mai jing ta. Adam na ve in ka sei ta. Ka ngailut nau hiche lungson hi, jingsung le gai cheng mel mu. Tong kitoh in hansom ka tung uve, lungset ni chun le toi ngai cheng ho. Tuni ahi hiche mun a hin, ka thimthu ka sut khom kit un. Jep le vei hung kalsong te ho, jailan ka oi ching thei pouve. Ka ngailut nau hiche lungson hi, jingsung le gai cheng mel mu. Tong kitoh in hansom ka tung uve, lungset ni chun le toi ngai cheng ho. Pakai nikho chu ahung lhun teng le, ikhen puldouna um talou. Sanna khopi emsel mun chun, ngai cheng ho toh i kimu ding. Ka ngailut nau che lungso. Sing sung le gai cheng mel mu. Tong kitu in han song ka tung uve. Lungset ni chun le toi ngai cheng ho. Tong kitu in han song ka tung uve. Lungset ni chun le toi ngai cheng ho. Ka sang ngam poi, ka lel khim thei poi. Ka jo khul sin na chan jing hi. Bolna gam le vangkho sung hi, hoiya selung ka pan diu ham. Ka ngailutna hiche lungso hi, sing sung le ngai cheng mel mu. Tong kito in han song ka tung uve. Lungset ni chun le toi ngai cheng ho. Na thi pul do um lou na sung ta. Che masa ngai cheng ho.